La petite sirène, d'après Charles Perrault. Au large, dans la mer, l'eau est bleue, comme les pétales du plus beau bleuet, et transparente, comme le plus pur cristal. Mais elle est si profonde qu'on ne peut y jeter l'ancre, et qu'il faudrait mettre l'une sur l'autre bien des tours d'église, pour que la dernière émerge à la surface. Tout en bas, les habitants des ondes ont leur demeure. Mais n'allez pas croire qu'il n'y a là que des fonds de sable nus blancs. Non, il y pousse les arbres et les plantes les plus étranges, dont les tiges et les feuilles sont si souples qu'elles ondulent au moindre mouvement de l'eau. On dirait qu'elles sont vivantes. Tous les poissons, grands et petits, glissent dans les branches, comme ici, les oiseaux dans l'air. À l'endroit le plus profond s'élève le château du roi de la mer. Les murs en sont de corail et les hautes fenêtres pointues sont faites de l'ambre le plus transparent. Mais le toit est en coquillage qui se ferme ou s'ouvre au passage des courants. L'effet en est féerique, car dans chaque coquillage, il y a des perles brillantes, dont une seule serait un ornement splendide sur la couronne d'une reine. Le roi de la mer était veuf depuis de longues années. Sa vieille maman tenait sa maison. C'était une femme d'esprit, mais fière de sa noblesse. Elle portait 12 huîtres à sa queue, les autres dames de qualité n'ayant droit qu'à 6. Elle méritait du reste de grands éloges, et cela surtout parce qu'elle aimait infiniment les petites princesses de la mer, filles de son fils. Elles étaient 6 enfants charmantes, mais la plus jeune était la plus belle de toutes, la peau fine et transparente tel un pétale de rose blanche, les yeux bleus comme l'océan profond. Mais comme toutes les autres, elle n'avait pas de pieds. Son corps se terminait en queue de poisson. Le château était entouré d'un grand jardin aux arbres rouges et bleus sombres, aux fruits rayonnants comme de l'or. Les fleurs semblaient de feu, car leurs tiges et leurs pétales pourpres ondulaient comme des flammes. Le sol était fait du sable le plus fin, mais bleu comme le soufre en flammes. Sur tout cela planait une étrange lueur bleuâtre. On se serait cru très haut dans l'azur, avec le ciel au-dessus et en dessous de soi, plutôt qu'au fond de la mer. Par temps très calme, on apercevait le soleil comme une fleur de pourpre, dont la corolle irradiait des faisceaux de lumière. Chaque princesse avait son carré de jardin, où elle pouvait bêcher et planter à son gré. L'une donnait à sa corbeille de fleurs la forme d'une baleine, l'autre préférait qu'elle figurât une sirène, mais la plus jeune fit la sienne toute ronde, comme le soleil, et n'y planta que des fleurs éclatantes, comme lui. C'était une singulière enfant, silencieuse et réfléchie. Sample complete. Ready to continue?